Jonquille. jonquil, connerie, tosh, absentéisme, absenteeism, diabétique, diabetic, un mât, Flagpole. procréer, procreate, prépuce, foreskin, avec haine, hatefully, démêler, Untangle. un conseiller, Advisor. naphtaline, naphthalene, un pharmacien, pharmacist, filamenteux, filamentous, plâtrier, plasterer, brunissoir, burnisher, diviseur, divisor, inhumain, inhumane, Méthodologie. methodology, bascule, seesaw, reniflard, breather, nasiller, snuffle, surrénal, adrenal, Balisage. Markup. aile rouge, red wing, débutant, rookie, ostensoir, monstrance, chamanisme, shamanism, insouciant, unwarned, chuchoteur, whisperer, diffamateur, libeler, mauvais service, disservice, ciseau, scissor,
Barre transversale. crossbar, Météorologue. Meteorologist. Étincelle. Scintilla. Embobiner. Bamboozle. Diviseur. Divider. Éjaculatoire. Ejaculatory. Industrialisé. Industrialized. Ridicule. Ridiculousness. Infiltré. Seep. Anase. ASEAN. Épaulette. Epaulette. Lisibilité. Legibility. En surpoids. Overweight. En dents de scie. Sawtooth. Distingué. Distingué. Épistémologique. Epistemological. Mu. Molting. Florin. Gilder. Militantisme. Militancy. Nomarque. Nomarch. Ornithorynque. Platypus. Carpelle. Carpal. Un dialogue. dialogue, Gravide. gravid, Faux. phony, Manque de fiabilité. Unreliability. Bague. Bushing. Incuber. Incubate. Menuiserie. Joinery. Souligner. underline, Paillage. Mulching.